Mandibulise kune bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kune balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Into ke esiza kuyithetha sawuthetha malunga pha noyitumele ngikhona umfana omdala, sibonisa into yokubana ke imisebenzi athe wayenza kwilizwekazi laseMzantsi Afrika, njengoba ke abantu abaninzi bethanda ukumkhomperisha pha nalo mfana ke wakwa Rowan Williams, lo ukhiphela ibafana ngoku. Kona ke ngamanye amaxesha siye ilegend okanye abantu abasebenzileyo ke apha eMzantsi Afrika sithande ukubadelela okanye ukubathela amanzi, ngoba umzekelo ngendlela uyitumele ngikhona umfana omdala ke wasebenza ngugoalkeeper oqala eSouth Africa ukuperforma ngendlela eyi-1 eklabhini yakhe nakubafana uyitumele ngikhona ngugoalkeeper oqala uyitumele ngikhona umfana omdala ke ukwazi into yokubana akhiphe kudlalwa neetim ezinkulu ezinzima zalapha ehlabathini umfana omdala, futhi ke angoyiki. Umzekelo nje ophilayo uRowan Williams, umfana omntu uthatha ixesha elide ukuzazi into yokubana mela athini umfana omntu. Kudala uRowan Williams wabakhona apha ke kwaPremier, so apha ke kwaBetway Premiership apha eMzantsi Afrika. Kudala wabakhona umfana omdala, qha ingxaki ebengaperformi kakuhle, ebelinikeza ithuba nakubafana ingxaki yakhe ebengaperformi kakuhle. Iyandixaka le nto abantu singathi ke uRowan Williams umfana omdala uqale ukuperforma uqale uba ngukhipha asuba ke Sundowns. Kudala wabakhona esohlulwa nguyitumele ngikhune ezipalini, esohlulwa kuyitumele ngikhune kubafana emohlula ke nalapha kwiligi yalapha eMzantsi Afrika, ngoba uyitumele ngikhune umfana omdala basikhumbula kakuhle ekhipha iSouth Africa edlala pha neBrazil. uNeymar watsho wenela, uNeymar phantsi kwezandla zikayitumele ngikhona umfana omdala watsho wenela. uNeymar khonzame zangayenze kodwa ukhuna wema emile. Ndiwenzela umzekelo futhi edlala neSpain umfana omdala wayibamba ipenalty kaDavid Villa neSpain, satsho sazama kodwa ke saweva amandla nezingqi zikayitumele ngikhona eSpain. Futhi ke umfana omdala nakuWorld Cup ka-2010 wazama wasebenza. Ndithetha ke lapha ngoyitumele ngikhune into ethetha ukuthi ke ngamanye amaxesha ii-players zethu sithe zasebenza funekanga ke sithande ukuzikhomperisha nabantu abasaqhubekayo ngokudlala. Umzekelo futhi ke omncinci nje ekumele ke siwuqwalasele pha kwiqela leKaizer Chiefs, singathi ke alenzanga bulungiswa pha kuyitumele ngikhune. Khona apho ke bamfeyile khona pha uyitumele ngikhune ngendlela abayiqhube ngayo ke imeko yakhe. Ngamanye amagama bekumele uba ke bamyekile ukhune wagqibezela isizini yoyi-1 le yokugqibela, then ke ngoku bathi ke ngoku kwisizini ke ezayo bamjongela indawo, okanye mele uba ke ikhona into abayenze yangcono ngokumnikeza indawo ethe vetshe phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Kona ke amakhosi isingathi ke akhona apho ke amfeyile khona ke uyitumele ngikhune. Baphulaphuli ke akusoyam ndodwa, nani ningangena nitshone into yokubana niva njani, nizeke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.